Asini roh hama di hamu do dame na siya Tuhan debata amata do siya anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhan tay. Amin. Shalom mamanginang, selamat pagi, salam parhorasan selalu di hamu kamanami na nami dongan na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Di masa-masa niat penon totong mahita di bagasan hahimason jala totong setia manomunomu haron Tuhan ta Yesus Kristus ibalu. Atan itu hatta tuhita di bagasan sadarion maliak kitolu ayat sada. Idama suruakku suruakku asa dibadiri dalat di jolokku. Dungi topu marotu mopok jorona Tuhan na niluluamuna. Doh suruan ni perbadanan na hinalungutomuna. Idama na Roma ibana ninna Jehovah Zebaot. Lihat aku menyuruh utusanku supaya ia mempersiapkan jalan di hadapanku. Dengan mendadak Tuhan yang kamu cari itu akan masuk ke baitnya. Malaikat perjanjian yang kamu kehendaki itu sesungguhnya ia datang, firman Tuhan semesta alam. Demikian firman Tuhan Bapak Ibu Saudara-saudara, maliaki dulu sada barita taring tu haroro ni sipalua naung niwarihon ni Tuhan tadi batang jala marhide turbu sadarion akamanginang di perdalanan ninguluta di masa-masa niat penon jala di bagasa sadarion. Adong piga-piga nabui si pahusor-husorota jala si paradiota di pardalanan ninguluta na barjolo akamanginang suruh aku asa dipadiri dalan di joloku. Hataon paingotok kita asa totok kita parsidohot laho paradehon padirihot dalan di debata di Yesus Kristus si paluahita. Asa pangaradiota manomunomu haroroni Tuhan ta Yesus Kristus marhite parange nasa totong sedia di hatana marhite parange nasa totong sedia marhaborsiaun di keluarga. Asa di bagasan perngulutan nang di bagasan sadarion manotok kita padiri hodalan di debata di Tuhan Yesus si palua nanang ro dohot nanang si halasonota. Nabaduahon nakamanginang topuma ro ibana tumopot jorona. Hataon pasunggul hot tuhita taringot tu haroron itu hatai di perdalanan ninguluta di arina neng rosogot rodo ibana topu jala di hatan itu hatta totong do di paingot tita songopanak koborngin do ianggo harorona. Haroron itu hatta na topu somar buah-buah akhir panak koborngi doi bana ro paingotok kita pasunggulhon hapor syota asa totong radehi ta managam haroron itu hata aha penamasa riad dohok borngin di sudegul ningoluta radehi ta laho manomu haroroni tu hata di baheri rekod kita pai baru diri asa unang marlaok kita di haroron tu hata nato puro jala songo panak koborngin. Napa tuluhon akamanginang di pasunggulhon marhide turpukon suruan ni perbadanan na hinalungutom muna. Hataon manosoi hita manungguli hapor syota asa saya totok kita makalungutot Tuhan Yesus di perdalanan ningoluta di sinuain dohot nanang rosogot. Kerinduan kita akan Tuhan Yesus Kristus juga kiranya semakin mendewasakan iman percaya kita agar kita tetap kuat dalam menjalani kehidupan kita dan kita tetap setia menyambut kedatangan Tuhan kita kapanpun dan dimanapun. Di bagai sadarion manotong mahamua kamanginang marhapor syaon mangarade diri diakka ulota siganupari asa setia hita jala badia hita di naro tuhatai laho manopo tidak. Tuhan Yesus memberkati dalam satu hari ini. Tetaplah semangat, stay prokes. Tadi homa bukwede nomor 44 ayat sada. Tuhan Yesus, Pangeran
hari